Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян эпир пӗлтерӗпӗр. Ҫак эрнере республика уй-хирӗсенче тыр-пул акса пӗтересшӗн. Ӗҫсем епле пынипе Михаил Игнатьев ҫичӗ района ҫитсе паллашрӗ. Кашни ялпа хула Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленет. Чӑваш Ен наци телекуравӗ тӗп пулӑмсене тӳрӗ эфирта кӑтартма палӑртать. Раҫҫейре радиопа ҫыхӑну тытӑмӗн кунӗ. Чӑваш Ен наци радиовӗпе Тӑван радио малашне республикӑри кашни килех ҫитӗ. Республикӑри пур районта та ҫураки пырать. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 120 пин гектар майлӑ акнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин ҫитмӗле яхӑн проценчӗ пулать. Чӑваш Енре хуҫалӑхсем талӑкра вӑтамран 9000 ытларах гектар ҫинче ҫурхисене акса пыраҫҫӗ. Ҫураки хӑш районта мӗнле шайра пулнипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑх уйӗсенче машина-трактор сасси татӑлмасть. Пӗлтӗр пӗрлешӳре 1649 гектар ҫинче тыр-пул пухса илнӗ. Кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен лаптӑкне татах пысӑклатасшӑн. Ҫакна вӗсем пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен ҫӗрсене тара илсе пурнӑҫлаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе техника тата вӑрлӑх туянма пултарнӑ хуҫалӑх ҫуракие вӗҫлесе пырать. Паянхи кун тӗлне ӗнтӗ 95% палӑртнӑ лаптӑксене акса пӗтертӗмӗр. Кирлӗ чухне икӗ сменӑпа та ӗҫленӗ. Трактористсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, специалистсем хӑйӗн вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа та ӗҫсем кал-кал пычӗҫ кӑҫал. Культурӑсене илес пулсан ытларах эпир урпа акса хӑваратпӑр. Урпа пирӗн ытларах пайӗ пулать. Ҫурхи тулӑ, ах, халь паянхи ҫак уйра эпир акатпӑр симбирцид, ҫурхи тулӑ, элита репродукци. Ку ҫак ҫӗрсем паянхи акакан уйсем ӗнтӗ пирӗн вӗсем усӑ курман ҫӗрсем. Эпир кӑҫал вӗсене ҫак кӑҫал пуҫласа акатпӑр. Шупашкар районӗнчех Янӑшсем пек вӑр-вар ӗҫлеймен хуҫалӑхсем те пур иккен. Тӗслӗхрен, Приволжское пӗрлешӳ ҫуракие пуҫӑнманпа пӗрех. Михаил Игнатьев район ертӳлӗхне хуҫалӑхсенче акана вӑраха тӑсмалла маррине, тытман ҫӗрсемпе вӑйлӑрах ӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Элӗк районӗнчи Новый путь хуҫалӑхӗн ӗне ферминче ертӳҫӗсем тухӑҫлӑх пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫал кунта кӑрлач пуш уйӑхӗсенче 970 тонна сӗт туса илнӗ. Пӗр ӗне вӑтамран 2107 килограмм парать. Патшалӑх пулӑшӑвӗн тӗрлӗ енӗпе усӑ курни вӗсене мӑйракаллӑ шултра выльӑх йышне ӳстерме май тӑвать. Паллах, ҫак ҫитӗнӳре кунта тӑрӑшакансен тӳпи те пысӑк. Хуҫалӑхра тӑрӑшса ыттисене ырӑ тӗслӗх парса ӗҫлекенсен йышне 22 ҫулти Регина Михайлова тӗп зоотехника та кӗртмелле. Молодые люди не хотят работать. Нет, я с детства привыкла с животными, мне как-то это уже родное для меня животное. Лайӑххипе пӗрлех начарри те куҫ тӗлне пулчӗ Элӗк районӗнче. Чӑн та, уй-хирте мар, халӑх пурӑнакан хутлӑхра. Хытӑ каяша ялсенчен мӗнле илсе тухнипе паллашма республика ертӳҫи Синер ялне ҫитрӗ. Ҫӳп-ҫапшӑн яваплисемпе район ертӳлӗхӗ ку ӗҫе тӑрӑхра кашни эрнере йӗркеллӗ те вӑхӑтлӑ пурнӑҫланине палӑртаҫҫӗ. Ҫапли ҫапла та, йӑваланакан пуш савӑта кӑҫал пӑрахманни тӳрех куҫа тӑрӑнать. Кивӗ сарай вырӑнӗсенче саккун пӑсса каяш куписем туса тултарнӑ. Ку сарайсем камӑн-ши? Кусем пӑснӑ мӗнсен, ҫав пӑснӑ ҫуртсен вӗсем. Михаил Васильевич тирпей-илем ыйтӑвне куҫран вӗҫертменнине, юхӑнма пуҫланӑ пурӑнман ҫуртсемпе кивӗ сарайсемпе ыйтӑва кӗске вӑхӑтра уҫӑмлатмаллине каларӗ. Республика ертӳлӗхне кӗрхисем мӗнле шайра пулни те канӑҫсӑрлантарать. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӳре ҫурхисене акса пӗтернӗ. Паян кӗрхисем шӑтман вырӑнсене вӑрлӑх сапассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех куккурус уйӗнче трактор чупать. Куккурусран пысӑк тухӑҫ илме ӗмӗтленеҫҫӗ хуҫалӑхра. Ҫавӑнпа ӑна пӗлтӗрхинчен ытларах акса 2500 гектара ҫитересшӗн. Йӗпреҫ районӗнчи Пионер хуҫалӑхра вара ҫу туса илмелли культурӑсемпе ҫине тӑрса ӗҫлесшӗн. Кӑҫал Йӗпреҫпе Канаш районӗнче пирӗн акмалли пӗтӗмпе 2800 гектар. Вӗсенчен 500 гектарне эпир кӗркунне акса хӑвартӑмӑр. 2300 гектарне ҫурхи акатпӑр. Нумайрах эпир акатпӑр зерновой культурӑсем, но кӑҫалтан пуҫласа ҫав технический культурӑсем тепӗр. Ҫавсен шучӗ те нумайланса пырать. Мӗншӗн тесен эпир шутланӑ тӑрӑх вӗсем тупӑш нумайрах параҫҫӗ. Ҫак технический культурӑсем ҫинче хуртсене хуртсемпе усӑ курса хамӑр тупӑша эпир тата ӳстересшӗн. Анра ҫарӑк, илепер, сарӑ пӑрӑҫ. Хуҫалӑх ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак культурӑсем те вӗсене самай тупӑш кӳмелле. Каҫалсем те хуҫалӑха пуянлатассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗрулмие мухтав агрофирма иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илессипе паллӑ. Кунта ҫӗнӗ вӑрлӑх кӑларасси ҫине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫак иккӗмӗш фитотронта пирӗн сорт Ривьера, Ред Скарлетт и Метеор. Виҫӗ тӗрлӗ сорт пирӗн ӳсеҫҫӗ кунта. Пирӗн ку фитотронта. 67 растени кунта ҫак вӑхӑта ӗнтӗ пирӗн. Тата ӗнтӗ пирӗн плана тултармалла 100 000 штук. Ҫак май уйӑхӗнче пирӗн туса пӗтермелле ӗнтӗ. Пробиркӑра ӳсекене кайран теплицӑсене куҫараҫҫӗ. Ҫӗрулмие «Мухтав» агрофирмӑн Елчӗк районӗнчи ҫӗрӗсем ҫинче паян иккӗмӗш ҫӑкӑр лартаҫҫӗ. Районта нумай хуҫалӑх ку ӗҫе пуҫӑннӑ. Ҫӗрулми халь акасси пырать. Ҫӗрулмин те эпир пирӗн АСК Яльчике питӗ лайӑх ӗҫлет. Ҫавӑн пекех тепӗр хуҫалӑх, фермер. И кунтан та пирӗн ҫак Елчӗк районӗпе 570 капӑр ҫӗрулмин те. Ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетсе республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗ аван аталаннине палӑртрӗ. Ҫӗре юратмалла, ӑна туймалла, ӳркенмелле мар. Ҫапла пулсан ҫеҫ тухӑҫ пулассине каларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Тепӗр икӗ кунтан Ҫӗнтерӳ уявӗ. Кашни хулапа районта вӑрҫӑ кунӗсене асӑнса вӑрҫӑ паттӑрӗсене чысласа тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре 12 пин ҫурӑ вӑрҫӑ ветеранӗ. Вӗсенчен 11 пинӗ Ҫӗнтерӗве уй-хирте тата заводсенче туптанӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе тата тыл ӗҫченӗсемпе курнӑҫрӗ. Вӗсем сывлӑха ҫирӗплетмелли Вега санаторире канаҫҫӗ. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене медаль парса чысларӗҫ. Вӗсенчен кашниех хастар ҫапӑҫнӑ. Ҫартан таврӑнсан республикӑн тӗп хулине аталантарассишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Григорий Иванович Охотников Шупашкар хулинче ҫуралса ӳснӗ. Ҫичӗ класс пӗтерсен вӑл строительство техникумне вӗренме кӗнӗ. Икӗ курс пӗтернӗ хыҫҫӑн ӑна 1942 ҫулта ҫара чӗнсе илнӗ. Арҫын вӑрҫӑ пӗтсен тата икӗ ҫул хӗсметре тӑнӑ. Тӑван ҫӗре таврӑнсассӑн вӑл Шупашкарти историллӗ ҫуртсене тата Чапаев палӑкне хӑпартма хутшӑннӑ. Паянхи наградӑшӑн питӗ пысӑк спасибо. Манса кайман Шупашкаршӑн стройкӑра ӗҫленӗ, ҫавсене всех шырса илсе ҫавӑн пек пысӑк награда пачӗҫ хула администрацийӗ. Пирӗн Шупашкар хули кашни ҫул, кашни кун илемленсех пыратӑп. Эп ҫакӑн пек хула пулнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Малалла та ҫавӑн пек илемленсех пытӑрччӗ. Кӑҫал Григорий Охотников 95 ҫул тултарать. Ветеран евӗр хӑюллӑ ҫынсем пурнӑҫа ӳпкелеме хӑнӑхман. Паянхи кун та вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва ҫирӗп кӑмӑлпа тата пурнӑҫа юратма пӗлнипе тӗлӗнтереҫҫӗ. Тепӗр медале Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне Нил Морозова парса чысларӗҫ. Ватӑ каласа панӑ тӑрӑх, ҫарта вӑл янах шӑммине питӗ вӑйлӑ амантнӑ пулнӑ, самай юн ҫухатнӑ. Телее ӑна хӗсметре пӗрле тӑнӑ санитар Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ каччӑ ҫӑлса хӑварнӑ. Все меньше и меньше становится реальных участников войны. Шел пулин те, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен шучӗ ҫулран-ҫул чакса пырать. Пирӗн тӗллев – ҫитӗнсе пыракан йӑха салтаксен хӑюлӑхӗ пирки каласа парасси. Ҫӗнтерӳшӗн хӑюллӑ ҫапӑҫса пысӑк хак тӳленине нихӑҫан та манмалла мар пирӗн. Тава тивӗҫлӗ ӗҫшӗн паракан паллӑна ҫакма хӑш-пӗр ветеран пиншакӗ ҫинче вырӑн та юлман пуль. Апла пулин те сумлӑ ентешсем калашле, Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа панӑ асӑну медалӗ вӗсемшӗн чи хаклисенчен пӗри. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Алексеева, Андрей Спиридонов. Шупашкарти 36-мӗш шкул умӗнче тахҫанах йӑлана кӗнӗ микрорайон уявӗ иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерни 74 ҫул ҫитнине тата тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Асаттесен, кукаҫисен ҫӗнтерӗвӗ – пирӗн ҫӗнтерӳ. Тӗрлӗ ӑрури ҫынсене пӗрлештерекен уяв. Шел пулин те, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче пурте Хӗрлӗ лапама пырса киленеймеҫҫӗ. Унта ҫитейменнисем валли кадет класӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ҫамрӑксен парадне хатӗрленӗ. Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене аса илсе чыс тунисӗр пуҫне шкула ҫӗклес енпе чылай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене те, унчченхи ертӳҫӗсене те манмарӗҫ кунта. Вӗсене тав сӑмахӗсем каласа вӗренӳ ҫурчӗ мӗнлерех аталаннипе мухтанса асӑнмалӑх парнесем пачӗҫ. Кӑҫал пирӗн питӗ пысӑк уяв. Шупашкар хули 550 ҫул тултарни. Ҫак паянхи мероприятие те эпир ҫак уява халаллатпӑр. Эпир ачасене хамӑр пуласлӑха паянхи кун чӑваш тӗнчипе, вырӑс халӑхӗпе туслӑ, ытти халӑхсемпе пӗрле пӗр чӗлхе тупса килӗшӳре пурӑнма ӳстеретпӗр. Пиллӗкмӗш классем ташлакан ҫуркуннехи вальс уявӑн чи илемлӗ парни пулса тӑчӗ. Илемлӗ кӗвӗ янӑранӑ вӑхӑтра курма килнисем те чӑтса лараймарӗҫ, ташӑ ӑстисемпе пӗрле пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Шоклев. Ҫу уйӑхӗнче Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче вӑрҫӑ ҫинчен киносем кӑтартма пуҫларӗҫ. Шкулта вӗренекенсемпе студентсем хальхи вӑхӑтра ӳкернӗ хаяр ҫапӑҫусене сӑнлакан фильмсене хапӑлласах ҫӳренине манӑн ӗҫтешсем кайса курчӗҫ. Кӑнтӑрла иртсе иккӗ тӗлне кино кӑтартакан пӳлӗме ҫамрӑксем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн килме пуҫларӗҫ. Кашни эрнере икӗ хутчен кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи синкерлӗ вӑхӑта сӑнлакан фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Кино пуҫланиччен Чӑваш кино пӗрлешӗвӗн тӗп методисчӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенчи хӑш-пӗр самантсене аса илтерет. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитнӗ май Чӑваш кино тата Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ пӗрле вӑй пухса ҫапла кинопроект хатӗрлерӗмӗр. Пирӗн проект ячӗ «Фильмы о войне». Чӑвашла каласан те, паллах, вӑл вӑрҫӑ пирки илемлӗ фильмсем. Проекта пуҫарса яракансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ виҫӗ, Чечен вӑрҫи тапхӑрне ҫутатса паракан пӗр фильм суйласа илнӗ. Чӑваш режиссерӗсем, шел пулин те, хальлӗхе ӳкермеҫҫӗ-ха чӑваш вӑрҫӑ пирки. Анчах та эпир чӑваш кино ӗҫченӗсем, чӑваш халӑхӗ те шутлатӑп, кӗтсе тӑратпӑр ӗнтӗ вӑрҫӑ пирки чӑваш режиссерӗсем ӳкерессе. Ҫак кино куравсенче эпир кӑтартатпӑр хальхи, ну, хальхи вӑрҫӑ пирки фильм, илемлӗ фильмсем кӑтартатпӑр. Совет Союз фильмсене шел пулин те ачасем вӗсем лансах каймаҫҫӗ пуль, мӗн тесен самани тытӑмӗ урӑхларах вӗсен. Ленинграда ҫӑлмалла. Собибор, Пӗчӗк салтак, Тӗп тумалли пирки йышӑну. Пӗлтӗр ӳкернӗ ҫак фильмсене курса хаклама пултараҫҫӗ ачасем. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен килнӗ Людмила Егорова ку акцие хапӑлласах хутшӑннине палӑртать. Вӑрҫӑ мӗн тери терт-нуша кӳнине вӗсен ҫемйинче йӑхран йӑха каласа параҫҫӗ. Пикен мӑн аслашшӗ, Тутарстанри Пӑвар районӗнчи Рункӑ ялӗнчи Самуил Егоров малти ретре ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Пӗрремӗш ҫулсенче вӑл хытӑ кӗрешнӗ чухне вӗсене плена тытса каяҫҫӗ. Унтан вӑл хӑйӗн другӗпе, юлташӗпе ҫавӑн пек план туса тараҫҫӗ. Асатте ҫавӑн пек вӑрҫӑра пулнӑ хыҫҫӑн килте война мӗнӗсене, вӑрҫӑ мӗнӗсене хытӑ тӗплӗн пӑхса, акцисене участвовать туса киносене пӑхма тӑрӑшатпӑр таки. Ман шутпа вӑрҫӑ ҫинчен хальхи ҫамрӑксене питӗ хытӑ кӑтартса, палӑртса памалла. Вӑрҫӑ вӑл вӑхӑтсем иртсе пыраҫҫӗ, манса пыраҫҫӗ. Пӗр сеанс вӑхӑтӗнче 135 ҫынна йышӑнма пултаракан кинозалра хальлӗхе пӗр пине яхӑн ҫамрӑк пулса курнӑ. Ҫак ырӑ юхӑма яваплисем ҫу уйӑхӗн вӗҫӗчченех тӑсасшӑн. Кӑмӑл тӑвакансем кашни ытларикунпа юнкун килме пултараҫҫӗ. Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне тепӗр акци те йӗркеленӗ. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче кунта Ҫӗнтерме май ҫук фильма тӳлевсӗр кӑтартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче, паллах, кашни ялпа хуларах вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтаксене, тылра хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр ӗҫленисене аса илӗҫ, хисеплӗ ветерансене ятран чыслӗҫ. Республикӑри тӗп ӗҫсем яланхиллех Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра тата Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулса иртӗҫ. Паян тӗп хулара Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленнин тӗп саманчӗ пулса иртрӗ. Салтак тумӗ тӑхӑннӑ ҫынсем, ҫар кӑралӗпе автомобильсем, ытти техника. Ҫакӑ вӑл майӑн тӑххӑрмӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра иртекен парадӑн пӗр пайӗ кӑна-ха. Чӑваш Енри ҫар комиссарӗ Александр Макрушин калашле, вӗренӳсӗр ҫапӑҫӑва кӗреймӗн. Кунта та ҫавнашкал. Халӑх умне тухиччен темиҫе хут та репетици ирттерме тивет. Иртнӗ ҫулхи пекех кӑҫал та техника виҫе тӗрли пулӗ. Хаяр ҫапӑҫура тӑшмана ҫунтарнисен йышши, калӑпӑр, «Катюшӑсем», совет саманинчи ҫар хатӗрӗсем тата хальхи техника. Сӑмах май, Чӑваш Енре ҫар машинисем чылай кӑлараҫҫӗ. Ҫӗмӗрлери завод калӑплакан техникӑна нумай ҫӗрте ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Маскировки легких орудий и минометов и даже для стационарной установки некоторых видов вооружений. Аслисемпе пӗрле уява ҫамрӑксем те хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кадет корпусӗнче вӗренекенсем кӑҫал ҫакнашкал яваплӑ ӗҫе пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрлӗ лапамри уяв 12 сехетре пуҫланать. Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкарта епле уявланине наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартать. Паян Раҫҫейре радио кунӗ. Ӑна уявласси Александр Попов ӑсчах 1895 ҫулта радио ӗмӗрне пуҫласа янипе ҫыхӑннӑ. Ун чухне вӑл пӗрремӗш хут пралуксӑр-мӗнсӗр куҫакан хумсене ятарлӑ хатӗрпе тытма пултарнӑ. Халӗ ҫак уява радиора ӗҫлекенсем кӑна мар, ҫыхӑну уҫлӑхӗнчи пур тытӑмра та чыслӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Радио этемлӗхӗн пурнӑҫне питӗ пысӑк витӗм кӳнӗ. Халӗ вӑл чи анлӑ сарӑлнӑ ҫыхӑну меслечӗ. Наци телерадиокомпанийӗн кун-ҫулӗ те радиохыпарлавран пуҫланнӑ. Шӑп 10 ҫул каялла наци радиовӗн сасси янраса кайрӗ. Тепӗр виҫӗ ҫултан наци телекуравӗ халӑх патне ҫитрӗ. Кайран вара пирӗн пысӑк йыш тӑван радиопа пуянланчӗ. Хыпар-хӑнар пӗлтерекен, юрӑ-кӗвӗпе савӑнтаракан, пурнӑҫра пулӑшакан виҫӗ информаци хатӗрӗ те халӗ талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем кӑна мар, аякри ҫывӑх йӑхташсем те хаваспах тимлеҫҫӗ вӗсене. Тӗрлӗ жанрлӑ кӑларӑмсем хатӗрлесе республика хыпарӗсене, наци историне тата культурине, мӗнпур пуянлӑхне халӑх патне ҫитереҫҫӗ телерадиожурналистсем. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш наци радио талӑкӗпех ӗҫлет, 24 сехет. Уйӑхра 60-65 кӑларӑм, оригиналлӑ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Радио кунӗ тӗрлӗ ҫыхӑну хатӗрӗнче тӑрӑшакансен уявӗ те. Паян информаци политикин министерстви вӗсемпе пӗрле иртнӗ тапхӑрти ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Экономикӑна цифра меслечӗпе аталантарассине халӗ пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫынсене патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗ парасси анлӑланса пырать. Информаци технологийӗсенче хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ программӑсемпе ытларах усӑ кураҫҫӗ. Республикӑра цифра телекуравӗ туллин хута кайрӗ. Халӗ наци телевиденийӗн хӑш-пӗр кӑларӑмӗсене цифра каналӗсен пуххине мультиплекса кӗртес ыйтупа ӗҫ пырать. Пӗлтӗр наци радиохумӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитрӗҫ. Кӑҫалтан пуҫласа наци радиовӗ те, тӑван радио та республикипех янрама пуҫламалла. Республикӑн информаци политикин министрӗ Михаил Анисимов паян радио кунӗнче ҫак ӗҫсене тума 2019 ҫулта патшалӑх енчен пур енлӗ пулӑшу пуласса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Чӑваш Енри ветерансем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Турци ҫӗршывӗнчи Анталия хулинче иртнӗ футбол ӑмӑртӑвӗнче вӗсем кӗмӗл медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кунта пуҫтарӑннисене шурсухалсем теме чӗлхе ҫаврӑнаймасть. Ҫулӗсем пур пулин те хӑйсен хастарлӑхӗпе чылай ҫамрӑкран ирттереҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи ветерансен чемпионатне кӑҫал футболистсем пуҫласа хутшӑннӑ. Тӳрех иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Мала тухнине ӗненес те килмест теҫҫӗ вӗсем. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхне вара ӗҫе юратса тунинче кураҫҫӗ. Пире интересно пӗр-пӗринпе выляма. И пирте ачалӑх халь те пӗтмест. Ҫак футбола юратнипе 50 урлӑ каҫсан та тухса чупан, савӑнан. 60 урлӑ каҫнисем те пирӗн выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн еще, мӗнле каламалла, умра пирӗн тӗллевсем нумай-ха. Эпир 60 урлӑ каҫсан та вылясшӑн, 70 ҫитсен те вылясшӑн-ха. Ушкӑнра 27-ӗн. Эрнере икӗ хутчен вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кунта ӑнсӑртран лекнӗ ҫын ҫук, вӗсем пурте футбола, сывӑ пурнӑҫа кӑмӑллаҫҫӗ. Час-часах ҫамрӑксемпе туслӑх вӑййи ирттереҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑ тӗрлӗ ӑрури ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме май парать те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.